Barita na uli na sinurat ni si Markus. Biddo tolu. Dungi mangulai maibana lau tu sinagoge. Jadi arong madisi sada halak na malos do tangan na. Jadi mangonggok magohan nasida di ibana. Manang naolo ibana pamalupca dia gisabat. Asa tagalon nasida ibana. Dungi dina Jesus matok kalak pok tangan na malos. Maho tu tonga-tongaon. Dungi didok ma tu nasida. Dia dona jadi mabay na denggan dia gisabat. Manang mabay na jahat. Pangulun hosa manang mamunu. Alay sipdo akka nasida. Dungi rimas maibana mameringi nasida humaliang maksa do rohana ala nipir ni rohana sida. Dungi didok ma tucol mai patotol matangan mi. Dungi dipatotol ma jadi sumuang matangan na malum songon na sadai. Dungi dinalau tu balian akka pagisei pitok mok tup mana sida gap dohot dongan sarohani Herodisi do pak ibana manang songo dia bainon mamunu ibana. Dungi sumurut ma Jesus gap dohot akka sisianai tu labung ni tawi. Dungi macetoro palak sian Galilea do sia Judea mangihuton ibana. Do sia Jerusalem do sian Idumea do sian ipang ni Jordan dohot akan na humaliang Tirus dohot Sidon macetorop akan na upege godang na binaenai rotu ibana. Dungi didokon ma akka sisianna asa dipatuge nasida sada parautu ibana dibae na toropi jolma asa unang disosak nasida ibana. Ay macetorop nasida na pinamalum nai pola ditahopi saluhut na moksahidi ibana naing jamaun nasida ibana. Dungi akatot di nahodari di sidi ida nasida ibana moksobabe matu ibana dohot mat jauh-jauh matdok anak ni depata roho. Dungi gogoma ibana mamapomi nasida asa unang di paboa-boa nasida ibana. Dungi nakok ma ibana tu dolok. Dungi di jauh matu labung na akka lomo ni rohana. Dungi roma nasida tu ibana. Dungi dibae ma nasida 12 matdongani ibana asa tok surusa nasida mok turasi. Jala asa mok sahala nasida pamalum sahid dohot pabalion akka begu. Dungi ditabai tu goang ni si Simoni si Petrus. Dungi ditabai ma tu goang ni si Jakobus anak ni si Zebedeus dohot tu si Yohanes anggini si Jakobusi Boanerges na madok anak ni Ronggo. Dungi si Andreas dohot si Filipus dohot si Bartolomeus dohot si Mateus dohot si Thomas dohot si Jakobus anak ni Alpeus dohot si Tadeus dohot si Simon sian Hana dohot si Judas Iskariot na pasaton ibana. Dungi Roma nasida tujabu. Dungi romusema toko palak pola sotok bay nasida mangan sagu-sagu. Jadi dung dibege akka dongan nai Roma nasida lao maniop ibana ay nina nasida nungatok mari ibana. Dungi didok akka si poto surat na tua sian Jerusalemima si Belzebul do na di ibana jala na mga saon si tuan ni begu do ibana pabalion akka begu. Di jauh ma nasida tu labungna jadi didok ma tu nasida. Moghiti akka upamai songot dia ma atong tok pabali si bolisi dongan na si bolis. Jala moloadong mo sari si harajaon sama ibana idang hot harajaon nasi songoni. Jala moloadong moksali si sabagas sama ibana idang hot bagas nasi songoni asa
molo hehe si polisi dopak ibana jalan mok salisi idang tokbain hot ibana nalau sudah ma ibana. Idang tokbain manangise bongok tujabu ni nagogo mangagogo ugasana angko sojolo ditali nagogoi dukbei asa tok buat saugasan nai. Si tutudo nahudoko tuhamu hasesa dosogot di anak ni halak saluhut na dosa dot akalea-lea manang songot dia pe pangalea inasida. Alai manangise na mangaleai tot dipok badia idang dapotan hasesaan go di saleleng-leleng na honauhum saleleng-leleng na do ibana ala didok nasida do beguna hodak do na di ibana. Dongi Roma inana dot aka haanggina jadi dina dibaliani nasida jongjong disuruh nasida matu ibana matjou na huldu do na togopi humaliang ibana dongi didok nasida matu ibana ida ma dibaliat do inangmu dot aka haanggim mangaluliho. Dongi ninna ma mangalusi nasida ise do dainang dohot akka haanggi dongi ma mering ma ibana dopak akan na hudul humaliang ibana uhut matdok ida ma dainang doon dohot akka haanggi ki ay manangisen na mangulaon lomo ni rohani debata ibana ma haanggi ki dohot ibotokku dohot dainang.